Везӕр хорз мӕ хӕлӕрттӕ. Тӕккӕ ӕз фенын кӕндзынӕн, къноппомӕ мын топоцы-боцомӕ туйъуыцы куывд. Тӕккӕ мӕм фӕкӕсут? Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппор, къӕхтӕ иумӕ, къухтӕ раст. Гӕпп фӕстӕмӕ, гӕпп хӕрдмӕ, гӕпп-гӕпп-гӕпп кӕныс мӕнмӕ. Цыдӕртӕ гӕпп-гӕпп кӕныныл фӕдӕн, уыцы дыууӕ хус, кънопъа тупа хус. Цыдӕртӕ ма, цыдӕртӕ та мӕм бацамыдтой. Мӕ тос дӕр нӕ фӕлӕудтӕн. Уф, мӕ улӕфт. Хорз уыд адӕмӕ чысыл хӕлӕрттӕ. Ӕз уӕд цӕуын лӕвӕрдмӕ, цыдӕр бойраджы кодтон. Мӕ къух ныццавтон, тынг мӕ фӕрысти, фӕлӕ ницы уыцӕй. Цыма вӕндой уыйбӕрц мигӕнӕнтӕ цӕмӕн хъӕуынц? Абон дамгъӕты бӕстӕм къуыммоцыдаиккам, мӕ вӕндон нырма хом дӕр куыннӕ ис. Ez ссардтон гӕпкӕн. Паддзахы бадт та куы нӕ ракодтон. Нӕ, Ванда, нӕ, де зӕр хорз. Уый раджы ӕрбацыдтӕн. Демӕ мӕ дамгъӕты бӕстӕм тынг фӕндыд, ӕмӕ гыццийӕн мӕхи рагацау ӕрбаласын кодтон. Фӕлӕ, фӕлӕ, Ванда, и фарст мӕм ис. Ӕз ӕй зонын, цавӕр фарст дӕм и. Ӕвӕццӕгӕн дӕ цымыдис кӕны, абон цавӕр дамгъӕимӕ зонгӕ кӕндзысты. На, уый мын дӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзынӕ. Дуду, уӕдӕ зӕгъ-ма мын дӕ фарст. Уыйбӕрц мигӕнӕнтӕ дӕ цӕмӕн хъӕуынц? Уыдон мӕн нӕ хъӕуынц, фӕлӕ дӕу. Мӕн цӕмӕн хъӕуынц? Уымӕн ӕмӕ дын ӕз нӕ зӕгъдзынӕн, абон Озӕготы цы дамгъӕмӕ цӕуӕм, уый. Дӕхӕдӕг ӕй базон. Ӕвӕццӕгӕн ӕй сӕ быны бамбӕхстой, куы ницы дзы ис. Ницы дзы ис? Ахаудтӕн, мӕхи ныццавтон, асиныл фӕкалдтӕн, асыккы ныххаудтон. Фӕстагмӕ алтъами бахордтон. Ныр та ма мын зӕгъ, цавӕр мырӕй райдайынц? Мыр А-йӕ. Раст зӕгъыс. Мыр А нысан та кӕнӕм дамгъӕ А-йӕ. А, А дамгъӕ А. Мӕнӕ афтӕ абад ӕмӕ бакӕсӕм иумӕ мультфильммӕ. Бакӕсӕм. Раст нӕ хӕссыс дӕ бутербродыл, дядя Федор. Ды йын йӕ тӕхынӕг уӕлӕрдӕм дарыс, афтӕмӕй та йӕ ӕвзагыл ӕвӕрын хъӕуы, афтӕмӕй хӕрзаддӕр уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ кӕцӕй зоныс, дядя Федор хуыйнын, уый? Ӕз нӕ хӕдзары алкӕй дӕр зонын, уӕлӕ цары цӕрын ӕмӕ мӕм алцыдӕр хорз зыны. Матроскин мӕ хонынц, мӕ мыггаг уый. Ныртӕккӕ мын мӕ сӕр цалцӕджытӕ кӕнынц ӕмӕ кӕм цӕрон, уый мын нӕй. Дядя Федор, ныр дӕм зӕгъон мӕ бутерброд иуӕддӕмӕ нӕ уыд? Нӕхимӕ ма дзы ис. Хъӕудӕ, цӕу махмӕ цӕрдзынӕ. Дӕ мад мӕ рантъӕрдзӕн. Ницы дӕ рантъӕрдзӕн, кӕд, кӕд папа дӕ сӕрыл рахӕцид. Нӕ хӕдзар цыдӕр гӕдыйы смаг кӕны. Ӕнхъӕлдӕн дядя Федор кӕцӕйдӕр гӕды рбахаста. Ма цы? Иу гӕды нӕ ницы бахъыгдардзӕн. Дӕу нӕ бахъыгдардзӕн, фӕлӕ мӕн бахъыгдардзӕн. Дӕхӕдӕг ма йыл ахъуыды кӕн, цы пайда у уыцы гӕды? Хо, хъуамӕ дзы ӕнӕмӕнг пайда уа. Уӕлӕ къулыл цы ныв ис, уымӕй цы пайда и? Тынг хорз дӕр дзы ис пайда. Йӕ фӕстӕ цы хуынкъ ис, уый нӕ зыны. Ӕмӕ цы? Гӕдыйӕ дӕр исты пайда уыдзӕн. Мыстытӕ ахсдзӕн. Нӕй нӕм мыстытӕ. Самал кӕндзыстӕм. Гъемӕ уӕдӕ кӕд ӕнӕ уыцы гӕды дӕ бон нӕу, уӕд равзар, кӕнӕ уый, кӕнӕ ӕз. На-на-на, уый та куыд? Ӕз дӕу взарын. Ӕз демӕ рагӕй зонгӕ дӕн. Ацы гӕдыйы та фыццаг хатт уынын. зынаргъ ныййарджытӕ, папа ӕмӕ мама, ӕз уӕ бирӕ уарзын, фӕлӕ цӕрӕгойты дӕр уарзын. Уӕлдайдӕр та гӕдыты. О, сымах та мын сӕ хӕстӕгдӕр нӕ уадзут, ӕмӕ уый тыххӕй ӕз цӕуын хъӕумӕ. Ӕмӕ уым цӕрдзынӕн, уӕ фырт дядя Федор. Мӕ гӕды. Байрайут! Уемӕ цӕрынмӕ мӕ бауадзут. Ӕз уын алцыдӕр хъахъхъӕндзынӕн. Ӕндӕр ма цы, нӕхицӕн бынат куы нӕй. Цы уый зоныс, афӕдзы фӕстӕ нӕ абӕрӕг кӕн. Дӕ Матроскин дӕ дзыхыл фӕхӕц, хорз куыдз хӕдзары ницы хъыгдары. Фӕлӕ уал раздӕр базонӕм, хъӕуы афтид хӕдзар ис ӕви нӕй. Куыннӕ ис, куыннӕ! Ӕз уын иу хӕдзар бацамондзынӕн, уым ӕппындӕр ничи цӕры. Йӕ хицӕуттӕ доны фалӕмӕ алыгъдысты. Пец дзы ис. У, къухнайы ӕмбис! Цӕй, цы, уадзут мӕ уемӕ цӕрын? Ӕви уӕм фӕстӕдӕр бауайон? Афӕдзы фӕстӕ? Уадзӕм. Уадзӕм, ӕртӕй нын хъӕлдзӕгдӕр уыдзӕн. Дӕ ном та цы хуыйны? Шарик! Хуымӕтӕг койтӕй дӕн, сӕ уӕздӕттӕй нӕ дӕн. Ӕз та дядя Федор дӕн. Гӕды та Матроскин. Мӕ мыггаг. Тынг ӕхсызгон мын у. Цӕргӕ. Бузныг. Кӕй лӕппу дӕ, кӕ? Нӕ хъӕумӕ кӕцӕй ӕрбафтыдтӕ? Никӕй лӕппу. Ӕз мӕхӕдӕг мӕхицӕн хицау дӕн. Горӕтӕй ӕрцыдтӕн. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг сӕхицӕн уой. Сывӕллӕттӕ ӕнӕмӕнг кӕйдӕр вӕййынц. Уый та куыннӕ вӕййы. Зӕгъӕм, мын ӕз гӕды дӕн мӕхицӕн. Мӕхицӕн гӕды. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг мӕхицӕн дӕн. Хатыр бакӕ мӕнӕ цӕмӕн фӕрсыс? Милицӕйы дӕ миййаг? Нӕ, ӕз милицӕйӕ нӕ дӕн, ӕз постӕй дӕн. Ам постхӕссӕг дӕн, Печкин. Ӕз хъуамӕ алцыдӕр зонон, цӕмӕй пост бынатыл ӕмбӕлын кӕнон. Зӕгъӕм, сымах цы рафысдзыстут? Ӕз Мурзилкӕ рафысдзынӕн. Ӕз та цуаны тыххӕй исты. Ӕз та ницы фыссын. Ӕз дзӕгъӕл хӕрзтӕ нӕ кӕнын. Ныр ын ӕхсыр кӕдмӕ уыдзыстӕм, афтӕмӕй амӕлӕн дӕр ис. Хъуг балхӕниккам. Бӕргӕ, фӕлӕ хца кӕм и? Уӕд та ӕфстау райсиккам нӕ сыхӕгтӕй. Ӕмӕ сын цӕмӕй фиддзыстӕм? Фидын ӕй нӕ хъӕуы. Ӕхсыр сын дӕтдзыстӕм. Ӕмӕ хсыр фӕстӕмӕ куы дӕттӕм, уӕд ма нӕ хъуг цӕмӕ хъӕуы? Уӕд та исты ауӕй кӕнын хъӕуы. Мӕ цы? Нӕхи чи нӕ хъӕуы, ахӕм исты. Цӕмӕй чи нӕ хъӕуы, ахӕм ауӕй кӕнӕм, уый тыххӕй уал ӕй балхӕнын хъӕуы. Махмӕ та ӕхца нӕй. Шарик уӕд та дӕу ауӕй кӕниккам. Уый та куыд мӕн? Ӕппындӕр никӕй уӕй кӕнӕм. Цӕуӕм хӕзна агурынмӕ. Ура! Гӕзна та циу? Дуду, алтъами уарзыс? Зынонӕй цӕхӕродоны цъӕхӕй дӕр охӕрын. Цъӕхӕй та куыд, Дуду, ӕмӕ дӕ гуыбын куы фӕрисса? Куыд, куыд, ӕмӕ дзы бауайын ӕмӕ дзы охӕрын. Кӕс-ма, дзырд байдайы дӕр, нӕ дамгъӕ куыд бамбӕхст, хъусыс ӕй? Хъусын, хъусын. Иу нӕ фӕлӕ дыууӕ хатты бамбӕхст, фӕлӕ куыд дӕсны у ӕмбӕхсынмӕ. Мӕнӕ ма цӕ къӕрцхъус чызг дӕ, раст зӕгъыс, ау, хъӕлӕсон. Цӕй ӕмӕ йын йӕ фосмӕ ӕмхъӕлӕсонтӕ ӕвӕрӕм, ӕмӕ йын ма зарой. Ӕз дӕр зарын бирӕ уарзын. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕ хъуыды, ныртӕккӕ бафӕрсӕм дыгай дамгъӕтӕ ӕмӕ у, ӕмӕ м, ӕмӕ с, ӕмӕ р. Цӕй уӕдӕ ныр та сныв кӕнӕм нывонды. Разы дӕн дӕ хъуыдыимӕ. Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ хӕлӕрттӕ! Мӕ ном хуыйны Тӕку. Абон мах базонгӕ уыдзыстӕм нӕ дамгъӕты фыццаг дамгъӕимӕ, дамгъӕ А. А у хъӕлӕсон. Цӕй ӕмӕ бакӕсӕм, куыд хъӕуы фыссын дамгъӕ А. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Ӕмӕ рацыди дамгъӕ А. Ай райдайӕн цахӕм дзырдтӕ: асин, алтъами, асыкк, ананас. Цы рӕсугъд нын рауад нӕ дамгъӕ, уӕдӕ цӕй аргъаумӕ дӕр байхъусӕм ерынтӕ. Сывӕллӕттӕ, абон уын ӕз бакӕсдзынӕн гӕды рувас ӕмӕ уасӕджы аргъау. Хъӕды къухы иу гыццыл хӕдзары цардысты гӕды ӕмӕ уасӕг. Гӕды райсомӕй раджы цыди цуаны. Уасӕг-иу баззад хӕдзар хъахъхъӕнӕг. Гӕды ӕрбацыдмӕ-иу уасӕг хӕдзар бафснайдта, ныммӕрзта-иу зӕхх ӕмӕ-иу ӕфтуан хъӕдмӕ стахти. Зарджытӕ кӕнгӕ-иу гӕдымӕ ӕнхъӕлмӕ касти. Иу хатт йӕ цурты ӕрбацӕйцыд рувас. Байхъуыста йын йӕ зарджытӕм, хӕрдмӕ йӕм скасти, уасӕджы дзидза ахӕрын ӕй рфӕндыд ӕмӕ йӕм дзуры: О уасӕг, уасӕг, сыгъзӕрин къоппа, ракӕс-ма дӕ рудзынгӕй, авӕрон дын хуртуантӕй. Уасӕг ракасти, уый дӕр бафӕндыд хуртуанты нӕмгуытӕ ауидзын. Рувас ӕм фӕлӕбурдта ӕмӕ фӕсвӕдмӕ уасӕджы фӕдавы. Уасӕг фӕтарсти, хъӕр кӕнын райдыдта: «Фӕхӕссы мӕ рувас бӕрзонд хохы фӕстӕ тар хъӕдмӕ! Мӕ лымӕн Гида фервӕзын мӕ кӕн, рацу, фӕдисы мӕ фӕстӕ!» Гӕды хӕстӕг ран уыди ӕмӕ асырдта рувасы. Тыххӕйты байста уасӕджы ӕмӕ йӕ сӕхимӕ ӕрбахаста. Дыккаг бон та гӕды цуаны куы цыди, уӕд ныффӕдзӕхста уасӕгӕн: «Хъусыс, ма та-иу ракӕс рудзынгӕй, рувасы ныхӕстыл та ма ууӕнд, кӕннод дӕ ахӕсдзӕн, бахӕрдзӕн дӕ ӕмӕ де стӕджытӕ мур дӕр нал аззайдзӕн». Ацыди гӕды, уасӕг хӕдзар бафснайдта, ныммӕрзта зӕхх, стахти ӕфтуан хъӕдмӕ зарджытӕ кӕнынмӕ ӕмӕ гӕдымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уалынмӕ та рувас февзӕрд уасӕджы рудзынджы бын ӕмӕ та йӕм ныззарыд йӕ зарӕг: О уасӕг, уасӕг, сыгъзӕрин къоппа! Ракӕс-ма дӕ рудзынгӕй, авӕрон дын хуртуанӕй. Уасӕг хъусы зарӕгмӕ, фӕлӕ ӕддӕмӕ нӕ кӕсы. Уӕд рувас йӕ армыдзаг хъӕдуры гагатӕ уасӕджы рудзынгмӕ бакалдта. Уасӕг ауагъта нӕмгуытӕ ӕмӕ ӕнцад йӕхицӕн сбадти. Уӕд ӕм рувас дзуры: Цӕй, хъал сдӕ, мӕ лымӕн уасӕг, кӕс-ма, цас хор мӕм ис, цы сӕ фӕкӕнон? Уасӕг ракасти, хоры гагатӕ йӕ ауидзын фӕндыд, рувасӕй ацахста ӕмӕ йӕ уӕртӕ фӕхӕссы. Уасӕг фӕтарсти ӕмӕ хъӕр кӕны: Фӕхӕссы мӕ рувас бӕрзонд хохы фӕстӕ тар хъӕдмӕ. Мӕ лымӕн Гида, фервӕзын мӕ кӕн, рацу, фӕдисы мӕ фӕстӕ. Гӕды хӕстӕджытӕ цуан кодта, айхъуыста уасӕджы фӕдис ӕмӕ згъорынтӕ байдыдта уасӕджы фӕдыл. Байста йӕ рувасӕй, ӕрхаста йӕ хӕдзармӕ ӕмӕ ма абон дӕр лымӕнӕй цӕрынц уасӕг ӕмӕ гӕды. Рувас та алы хинӕйдзаг митӕ кӕнгӕйӕ цӕры иунӕгӕй. Кӕс-ма, Дуду, ацы чиныджы цас диссӕгтӕ и, цас хорз ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ дзы уыци-уыциутӕ и. Раджы хохы цъуппӕй каст Ивы Рафийӕ михы гом йӕ быны бадти уцах къӕмбилау. Бакъазыдте нӕ зӕрдӕ тӕккӕ бенгалу дуры ӕвӕрдта йӕ къӕхтӕ агӕпп кӕн кӕну. Дибо, дибо кӕнун къумайба, Мыггагӕй ма мӕ фӕсвӕздӕнӕг нӕ дӕн, мӕ бугмӕ мын мӕ хӕс нӕ баззад чызгӕн, мӕхӕдӕг четӕнӕй нӕ кӕйӕд кӕддӕр нӕ цуппа нӕ буцӕй цӕуӕд, Ног азы хур нӕм бакаст, Ног азы хорзӕх уӕ уӕд! Аргъаумӕ дӕр байхъуыстам, дамгъӕ А-имӕ дӕр базонгӕ стӕм. Цом, ныр та сабитӕн зӕгъӕм хӕрзизӕртӕ. Хӕрзӕхсӕвтӕ, мӕ хӕлӕрттӕ! Дзӕбӕх ут!